Ah, e get wey carry me come o. Wetin be that? My show dey come up o. Oh, you wan do show? You know say for Lagos, since 2019 I never do show. I just dey perform for people show, dey perform for. So I wan come back with a bang. I wan come back with something heavy. Wow. So the name of the show na Wilmouth in Exciting Chaos. Wow, wow, wow. Federal Palace. In Exciting Chaos. Well, Federal Palace. For Bamura, October 20th. So na that day I wan do the show. But you know, wetin you don do tey, get the way e dey be na, you no understand. So, like, as I dey like this now, I say make I begin dey ask una wey don do show. You just finish your show, and I see the video everywhere shut down. Yes, sir. So how you fit take help me? Like, wetin dey this? I come make you advise me on say, okay o, see the way that they do show now, see ideas wey you fit do o, and everything. Ah, na that no be problem now. Because me, as you talk am, me, I just finish my show now, so the body still dey hot, ideas still dey. Ideas dey, abi? E no bad if I tell you, make you sef. Thank you. And I wan call, I wan talk say no, na only you I go call. So say you go fit do am for me. Like, you know, to buy ticket, table ticket, e dey hard to sell. So e get some things wey you do. Like, when I do my show, I remember one man wey be say that man, he na igbo him dey farm. So I gats drive go meet am. For the igbo? For him dey igbo farm, this man come say, because he no dey too dey around, so I drive go meet am for farm. As I reach there now, I see the guy, he perch for corner. Wetin happen? He say this him farm, any animal wey enter, as he sniff am, he go sleep. So that day, lion enter the farm, go sniff. So as lion sniff the igbo, lion dey sleep. Jesus! Cobra sef sniff the igbo, cobra sef. So lion dey sleep opposite the cobra. So dem no know, dem just dey sleep because the thing don take dem. No. So antelope come go sniff too. Antelope come go sleep for their middle. God have mercy upon us. So as antelope sleep for their middle, the eye of the cobra don dey clear, dey clear. So as they, you know say if you smoke igbo, you know how e dey be now. So as the eye dey clear, he wey get the farm, because you know say if you go there, if you go igbo farm, na so if you go that farm that time, the lion or the antelope fit wake up, bite am. So now he come send two fowl. The two fowl, they just go do their DNA. So as the fowl go do DNA, so because he go buy table. So as they do DNA, number 84, number 84 na be AA, because the in na AA. So that time, he be wan run go Edo State because they do election. So if they do the election, he go come back say, "Ah, number 84 AA." Wetin come bring the black? Because the person dey do the dustbin for them, they dey do dustbin for all those Boko Haram dem dey bush, so they come do dustbin. Say, ah, Mr. Paul, na show I say make you help me talk about. Who should be lion sniff igbo, cobra sniff igbo. I say help me talk. I want to sell ticket for my show. At least regular na 5,000, VIP 20K, table 1.5 million and 3 million. No be I dey tell you so. You dey tell me say one man wey, how this thing take concern show for Federal Palace? So I take sell my own. I dey tell you I take sell my own. You think, okay, this is another strategy. Some of them go tell you say, they'll tell their gate man, make you no enter. So you, wetin you do? You give gate man money. Na gate man come tell you where oga dey that time. Okay, this one be like wetin go make sense. Yeah, so you get one man, I give am money, I give the gate man money, and the gate man come tell me say, your oga dey inside. So I come dey wait, dey monitor the man. I no know say the man, he get keke. So he pass, he use the keke pass fence, pass the other side. Na the other compound come hold am say, they never do road because they wan do keke road pass the bar. So the compound go come hold am. So how you take keke dey pass it? Road wey government wan do, they don never do am. You don dey wan use the only you wan do the road. So because keke wear eyeglass, so I come dey up dey wait for am. So his wife, his children go school that time. So the cartoon wey dem dey show, I no know say one of the cartoon wey dem dey show, all those Tom and Jerry so. So Tom come come outside say he dey hungry. As Tom say he dey hungry, I come say, "Tom, you wait, the owner of the house no dey." So the owner no dey now. I come, so the water dem wan go fetch. You hope you dey understand what I dey talk because. No, no, I dey understand. Yeah, na so. No, I dey understand. I dey understand how keke take enter the next compound wey dem take hold am. Say the government never do road from fence. Mr. Paul, na show I say make you help me talk. Give me idea on how to take sell this show. Who should be keke? I go stand for gate. Tom, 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 come outside of the cartoon. Come dey talk say you wan chop. Now you talk say owner of house no dey. Mr. Paul, na like this you take sell your show for Warri. Na like this you do. If you no wan help me talk, I wan tell you something. Abeg, dey go. If you no wan help me person talk, show wey I dey do for Federal Palace, 20th of October. Help me, help me, just talk, give me idea. No be Federal Palace say dey do your show. Abeg, dey go. I no. You name your show Exciting Chaos. I just give only small chaos now. You dey vex. No wahala. No be on the 20th. We dey come Bamura. Ma come see how you wan excitedly or exciting take chaos people. So Mama Water now come go give injection to one native doctor. So the native doctor come say, if you give me injection, I will born two children for you. So native doctor come get belle. So the native doctor get belle, cameraman, he never do you. On Sunday, the 20th of October, Lagos will encounter moments of chaotic excitement as Balmoral Group presents Wilmouth Live in exciting chaos.